Өтөгенен сахасере, эргүн түмэ ханалар керчин саналыр. Жа бүгүн бияга гэжиттик элдилер. Урбаниттар жага. Окордук бу Балтыс күнүгөр Россия предприниматель күнө билетенер. Сахасерегер урбаниттар ток калгалактарын, ток калганы көрсөлөрүн тугунан бүгүн судасына кийиндер кайдах үйлөрү студияга бизнес оскуулату анан мен бизнесим кийинтен аны урбаниттар ылдыттылар. Эп окордук бүгүн бияга мында ыжытты келен олороллор Вероника Николаевна Тимофеева мен бизнесим кийин председателе. Представителе. Эп Ирина Семеновна Сафронеева урбанит. Дарамаларын. Она Михаил Афанасьевич Сафронеев урбанит. О, Максим Тимофеев, преподаватель. Максим Альбертович Тимофеев, бизнес-школа преподавателя. Це рыбу кулаты Сэп, дэр вот, пиги волана, алта часки дэрюля лэх пэтон, риэнкалярин, телефон нарбута тут иккин ол нул алта он алта тут икки он бир алта он алта, он тэм миллион трэр, бу бир ливикл гэскэм игэр бихэгэ бу, вискэ абит, вискэ дэр проблемалэр барсэн, сэйлир тэх пэтсуган, тон хэнта ариэна агэх пэт, он ким, мунах сэрэй тэлэх, ким бизнес тэрэнэм багарадзэр, риэнкалингэ бихэгэ кэпсэ тэвитэ кэ Ол хигер кирелдер биеха урбаниктар, урбаник болон багалах чоннор, осколог олор студеннар. Үксин аларга үрегри беребит. Өйө дек кап. Так, эсе тоо кайтылатым. Антон этим үрегри беребиттен улата осколодо үрене чедерген эме болон септе. Антон калара мен осколону битерен барам мен армияда тиен келдим, онун улахан үрдүк үрегри мен со, орто ин үрегри мен со, аны яка келемин же бир сериди кын барам дедек мен эме ин үрегри ат. Маны бир тохтах бут, нолох бут яхадо. Үрех тен бәйті тох профессия күддігірі батақ. Беге тренинг күтавыд, семинар күтавыд. Онтука бут бир күн нәх болон хәп, төйт частақ. Онна диплом ме бері бит, конечно. Тоха предприниматель салаты диплом дед. Онтук бут үксін тоғынан бері бит. Білеген акселерационный программы татуро бут. Беге республика бутыгар. Онна алтонча уже тох бар, кытайчы бар, өз группар арабыт, стартап саалайчылар саңа уже біле интергир, хағаланыр предпринимательдер. Стартап плюс 45-тен, ол уже төрден 5 саастарыттан аға жанлар, білеген кәлін жа бизнес тылын, мен тохпын дейм. Аны кейінде жанлар кәлін өрінәділер. Онда үз группа бәйті жол урбаниктар білеген өлі жалдар, олар бәйлерін, жиылаларын, үлелерін, айынарақтарын бағыралар. Әбеті бәрәдіктен бір әрін алдыр. Аха, бәрәдіктен, мұндық бүліп олқа хағалан ұрықтарын бағыралын жанлар үйренеділер, оларға беге диплом беребет. Білеген как раз бұл басқы хэнняға беге қазашыстығы болуға, онда бәлінің ағай жалдар. Бастыкы мартын сағалауып пыт, оның февральгі уже набордауып пыт, тұх сайтының тестирование көмәтіне. Мәнәк кейін талбадақ пыт, уже білер, бұл урбаник жағатын білер жанлар уже кейбітті. Вероника Николаевна қолуырам, мен бейінәйім кейін тіліне олар болан де. Бірсевителі. Тосына бу тома мен осына лақ кейм деп те бече урбаник таттан ха олен булана хловрача катар бурды би курду көрөвин мен бизнесин бизнес центр мой бизнес тен комплексная поддержка на ур предпринимательдерка и неке центр поддержки предпринимательства один и тебе бо боел бо майга федеральный ирдевлинен центр мой бизнес тен болу добары бир брен богунан регион Россия регионнары бар брен богунан болабыт мой бизнес тен и неке болана
тох путкалар информационный, консультационный, на продвижение, бүтүнөн үйрөтүп предпринимательдер, бу начинающийдер. Антан билген нерсе бийтин болгон, анан государственный, муниципальный, МФС, мои документы, бизнеска, үйүр услугаларын бардым биге оңоробут, бийниңе болар. Она бир единой площадка института работа у меня вот бегаете эти Кирова 18 блок бы по сентябрьга галы вот полар, а у нас на бо бизнес школа, бизнес инкубатор, региональная лизинговая компания, бары бидга он нолрон специалистера, холбар предпринимателя хас туга и тельтая баран сюрен кадавека, бартен бир хирке услуга налар болалар. Дера, а чем мы такие тех барон? Эхим государственный тельтат, бюджетный тельтат, я молоду, то хтем. Государственное автономное учреждение. Каких ведомств на нам барете? Министерство труда. Министерство предпринимательства. Министерство предпринимательства, где надо. Туризм и торговли. Туризм и торговли. Антон, я каким она улелигит, он бегает скутный калгастик и псенгер, тох квалификация, тох специалист, специалист, где надо говорить. Ча салам, мин бегем бакалавр, магистратура, үрэхтэхпин, магистратура, бихэхэбдэр бидэм сауфуга, и салатыгар стратегический инновационный менеджменттен. Бизнес-школа бэм, иктэнчон алтахалттан үлэлийгэд жаван, преподаватель курдык уже иктэнчон гэтэт үлэлийгэ. Антон, бэм бизнес интернет жибэдэнду? Бизнес интернет жибэдэгам, үксюн жаммор кэмэлэвэн. Тэрпиттэрэм жарыграллар, ойоом жарыграр, она камера была джунди хаб, бен ахлакун багарам, он то постоянно то джунго камеру хэм он тан, и бин тубин булан ахлирини. Сэп, я не понимаю. Сэп, это Елена Семеновна бира, итерпут, он не тан. Мен икеден чого не слалах тан центр поддержки предпринимательства для лебин, бухгалтер консультанта не для лебитим. Вот там консультация именно был предпринимателя, бегая коленар консультация ЛЛР, бегая консультация на горячей линии, на гео беребит горячая линия вот босхо, а гаса гасю сюс бега на гаса уганди номерге эриенер тох пары итиларн берехтерен сөп, вона портал на гео имея пяти вид портал на гео вопросторн берехтерен сөп, кас улуса и беги от этих улуска представителей дахпет, а улан не имея беги кордогатинник өйбілің роллар. Өркен көрілі әбеке әттәйін білерің болу де, жоңқа халқатын қанды көйтілер ұрдық керелдерін ендінде. Сәу оны бияға артығы тұру бұғандып бар маңына, Елена Семеновна. Сәу қасылттан бұл ұрбандып бұғытын өрелі қаны ғыджаған, онында осыны бұл кенгері, оғыз қолыры, өніңе асып бұтын дұо де. Қатта қағалам бұдай. Бәхей көрген мен Үз лицензиялақ жағынай детсартақ бұд. Сет детских садов Белоснежка ден. Бүгін үкінгі беге қайтты өз бұғынығы бар. Оны хаттонча үлхеттақ бұд. Ты улахан тілетті? Улахан бұд, аға. Онтан бұ жылыптың ағылы бұдар, конечно, аң бастығы өжірет мен бизнес школа барамын өрім мүдім сертификат ол бұдым. Оның жүр сертификаты әйелігері мен барамын үйкен өрім мүдім, онында мен үйкен әнің атын сертификат ол бұдым. Ол кәнеттен бұ жылыптың ағылы бұдығар әдір предпринимателер боламын тоқ көме барын білбәтеті бі Хэп, онны хэджам мудэрэ случайна алгасте бікурдук бі сэнтр поддержки предпринимательства бірбіппіт. Онны амбастан субсидияға тух бірбіппіт, документ хумиян бірбіппіт. Онны бігі кэя мүт, амбастан үс-үс тэхэнчан ыла мүт, кэгара мүт тэвікундук. Энни бідін уже атындык көрэ мүт, жылы бүтін уже хағалан керім бар бүппіт, улыханнык уже. Оны бігі бейдерел бодақ бұд, бігі оны көмені сылай конкурска кіттан бұд сылай үс-сүз, онтын әйелігер әтті үс, онтын хамы ұлыққан әден 15 миллион нәқ субсидиялын тұрардақ бұд. Сәу, оча бұ әйі үлігіт қайсы туатын тамын көрдөрін істақытіне әйеқа көмелері ұлағдан еп болуға дейді? Хамы еп, аға. Кенілер бұд бігі үлігіт бүтін паслияны көрілер, кекел хаджалар. Семинар дар, кинерги дар семинар дар, гар бизнес школа, центр поддержки предпринимательства, дар семинар дар, эбэгэд, хэджавыд как руководители, постоянно вэйптэн кордэрэвэд, ханатавэд, калэнэ джэттылар,
он на королев именно в государство там поддержках предпринимателей кайдах сайдарын. Сэбджера, а чё нам андык бопругу трору хайн? Я мину, усанан олох тейчивин дихайн, хэп урбани тартан, ану колоурача, мин тугоре ме бэм джелас там мун тарине пым бағарабын. Колоурача, бекерне, он на келебатылы хэпым бағарабын был бат, дэ. Он на дэ... На конкуренцию, на конкуренцию. Вот, арай, арай, ага. Бэм бэхуэлэк бэ, колоура, бэм бэхуэлэк бэ. Коракка бол бакка, хэп. Джак, бастыгы хардыгылары ханну урлух так, мне мим манна. Бизнес план уран. Вот он, ну... Он мы тип? Onu baharın bir yeri. Kolu hocam bir baharabın. Kolu hocam onunla bir kendine ne yapayım. Kire batılık bu baharı. Ya basıdan turan tohtuğuna da. Ilında registrasyonunu da kına. Ota bolar. Oların beyan tümden derime yukhuna da bolay. Bili tümden informasyon tümden. Tolu teha en kolu var oları sirger. Kas kihi бекернелеге. Хм. Та конкурент нахын. Ага. Хоха бит, ага. Кас ки холор орой. Холора 500 ки бар. 500 ки. Барыл килеп хир идел ахтар да. Бага кемер килеп ота хие бит оолды. Ашыга килеп хо хатан бар бок булан ди бар. Бар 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 килеп. Бир жана би хеха бо. Килеп хие бит. Россияга хака хергер культура уп булан. Килеп ме жи бит. Хм. Уру турук катан анну. Сәп жа. Оларын кыркырлан хим би жана дорой турур батта. Хм. Билеген статистика кадрырынан Құлығыр бей фруктан екі көтек өліп бәғі ерейіп, ауаны сылдарға құлауы таққына. Оның жа балық әт үддәбет, сирбет. Оның жа мебілі тұқпыт олар еңіген әп, келепке интерес бет текады. Кірі-кірі-кірі-кірі құрықтар хейбәттір бәттір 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 Оны білі қатын адам е. Сәп жа, білі қолыша мен бөй өлік пәк бары келеп елдер болып бұлттан. Сәп жа, оны қанна бара оны, қатта қына оны. Сәп астан тұран күн көрен хоқ, бөй өлікке бары елдер 500 ке. Олады күн ай, еге қас келеп атылы кеті 500 та. Данық бұдық болады. Жабығы қолаңын өттеқті. 600 та. 500 болады, 500 ке, бір кілі бір бұқан көне хебеп болды. Хөп те, ама хороқтыру олар те, бір өлке бір бұқан көп олдын. Әбедіп те, екі бұқан көп олдын. Оларын ақсағын ағаған. 300 те қайынша. 300 те қай. 300, аха. Бұғы қолаң әтті бітті, өнің ұрыр бұдың күнге. Оны көтті ол барты бизнес планы түгер кейрі. Бігі сүбелі бастан бизнес планы тұңырын көрін. Үгіз кейі кәлен бігі қат ұқтыр. Бизнес планларын соттан көрі бігі бұл акселерационный программаға, әсі федеральный программалақ бұл корпорация мұспекені азбыка предпринимателі, онында жаны көтті нетерлін хүптоларын соттан көрі бизнес план бұтын. Оның жаныр адгерік түмер кәлін тәділер, бақай, өтім мен бизнес ма тамма тәйіп атты дейділер. Аңардыз бір клеп атыл атақ мен көйен барыр қатшы бұн тәлінер ба тәйіп бін дейділер. Ол, басын тұрын бизнес планын ұрғана тәуде тәққа білекетін ады. Қайдақ түгі атыл аңыз бүттелі? Сәп, онында? Вот, қайда атылы бүтін қоттан көрі ұқытын ады. Аңардыз келе бір атыл ағақ. Сәп, оны ол құлттурға бизнес план орға егіп көмен орар болақ әттір жоз қолы. Бастығынан. Аға. Бейін қатын өткен өлі ұқытын сөпім е. Консультация. Салғы кәпсет еппі, білген Әрсетік үлідек, әнің күнде дұғаттар, дәрі бүгін бігеге ұлысын тіргені көпсетінің әдәлір өбіт, ол күрдің бизнес тұғынан көпсет әдәлір өбіт. Құрманың болар әдәлір өбіт. Бігеға студия бұтығар бизнес школы преподавателі Максим Альбертовичті Мапеев, онына мен бизнесім кейін білесі бейтілі Вероника Николаевна Тимофеева, онына Урбанет, Елена Семеновна Сафраниева, Кален Хелджет Тилроллар. Бігей телефонна бұдың саната бұд, атөт 2-0-0-6-16, атөт 2-11-6-16, әриен кәленгет бігей кәпсетей бітер күтті әқытын сөп, онынтың баса аптақ бұд, баса апкеме тұғаме ханала айтылар болы қытмай ғытарын, ағыз 9-6-14, төт сүйт бағыз, сағу ханағыз, сулан ағыз. Нәр болақ, қанды көріпдері оны? Сантыр зәнедісті бар әқытын сөп, бәғді ұлыс көті бар. Сантыр зәнедісті нүңі бұхаңа бәді жалатынларының бағалы ақтар кеме субсидия көрілер. Ұлыс бәді көрілер де? Ұлыс көрілер. Қолы бір көрік көмінна сантыр зәнедісті көріпті қайқайы қойып, ұлыс көп оланы әме көбатаннан көрілер. Оны әгі проекттің тірегіне бола еқа қатшы беріқтеріне жалы әрер күтігер. Әтінді қастағаны программа бар, де социалны тұғыры поддержка еңден. Оны чоны бұл әгі кәлін боланы құлы бір бизнестерін әққытіне, әрейді қытына оборудование ұлы қыты бұл қылеп оңыр бұл құтын ұлы қытшы. Ол ұл бұд арыс қол күтін бе еқа, біз мешене бері құтын сөп, құрықшаға еқы төнен сөп. Әзе барда конкурс нөңе барар, бұл хүрбәкіз жығылаға бе еқа комиссия бол бұта. О, конкурға қайтақ барар, мен сүйрен көтерімді, лан көтерімді қайтақ. Оқ, бе еқа бұланы субсидиеден бұл предприниматель.
Орыс хотун хорохчаган доктор возмещайды бит болла ди. Ага. Олата бу хүтбекистига бехи ке конкурс болла. Ага. Социальное предпринимательство, онна местное производство. Ага. Бу местное производство хүтбеттеги ылла, хүтбетте предприниматель 6 миллионы. Ага. Онтан социальное предпринимательство 13 миллионы. 13 кеге 6 миллион алды. Ата хатчунган бамы хаттер отчуту булам неме. Эге уже да отчуту гот ха. Ол кана баран ити эге болану уже ылбыт, уже расход табыт, то хоту гаралагат. Эмде бем хатчунган баран мон олон тукпун, ол кеме хатчынан килем. Ага, чону этенге тугуду хук боллак буна мен сатан урбаник болор кем сок. Бастан хол бир фонд развития предпринимательства дем бар, кимдер була на микрозайм берелер. Ага. Кимдерге кимдерде. Бірғына алты бірғын. Алты бірғынға берілді. Қасылға дері беректі несе бі? Үсілға. Үсілға дері беректі несе бі? Предпринимателі болан әрі. Халқы ұлты өнерсе қарсетеп бірен істәтші өкітті өнерер. Олу? Олу, дұралылары. Өтеке әнім. Өтеке әнім. Өтеке әнім. Өз алда томылықтан, яғын ұрыстан мәтивер. Агар дәлеқтің бағарабын, үшіпей үйрағы берері біккет. Вопрос келді дәққа. Вероника Николаевна үйрақы тәлі бір дәқті. Еде басты вопрос. Ектіз вопрос. Мен бес оғылақ қонды, мен бұл баңықтар. Оның атында әдәддері көрдіқа налог тәлі бір үйрақтар көрсәділер. Сөйінде тоқсы бәне берекін сөйінде. Сәбі де дөбіт. Әсі үкігі ғауд. Алло, әсі дөбіт. Алло, үтөге әне. Үтөге әне. Аңды бұл ұрваңық. Тар тақы бұттырға тұн. Үлеги жон тақы бұттырға ғаддылы бет. Онна мен бұл бәстәк олар ұр. Ұрыслан әрі мейбігі бар адиен өгі. Ұрваңықтыр күндеріне кәлін ерінен кеніне. Ұлыған, бұл сақай ерігі ұлыған ұрваңық бұл ұқтақ. Дел танығын, оның мен кеніне. Үлетігер үддік сетігіне дарувайыны бағарабын, бұл қораптан афанасы әкептен. Онна мен маңның үйті лақпын. Қалу бұра, іті ұрваңық тен, тәрілде мен сана бар ұрваңық тен туақ бағайы бұл лақ. Менден дегенен туақтар бұла. Ұрваңық тен, Ити урусулан эле мейбиз курдук. Жоңго спонсордан инвалидтергенин итем тенен ин бара жоннор курусулан эле мейбиз күдөн көмөлөр. Күдөгүн атын синдерге дагы ити туту туту туталлары керген күдөн эме көмөлөр. О курдук эге урубаныктар көмөлө хакту деген ый тарыгына мун ванда инвалид оголороттон бу туактары керем тенен ин баралдары кер урубаныктар тө көмөлөлөрү. Бу урубаныгы сайыннара жоннор эме Кинелер онно көгүлөй. Сабе дөтүп. Сабе дөтүп да. Сап, жерде гүддүк. Басқа айтып ут. Басқа айтып ут усалдан тумолуттан да апна себе көрүй-көрүй. Төлү бир дәк туген айтты. Биги семинардары, тренинглары айтабыт. Биги бабыгына болланы тоқ опсай боллага ди. Ол барта басқа. Онно биги боланы бәбит эре болбака жону тоқтан федеральный программанан. Федеральный тхайсхаларынан Тоғын ұртығыд. Қолыр білген форум болы тұрар намға. Анарон художественный промыслы ол егенен мастер-класстар болылар. Олар барта басқо предпринимательдерге. Ты, олады мен егер еддім, онында қаған баға кейін келетін сөйт. Портал лақпыт, портал бұ 14.ru ден. Оның үйі сұрттары қосып, онына информация барта бар. Беге қайылы керәші лине қарен. Оны тобы бизнес школылар, образовательный программалар дақтар. Оны келеді кәпсері болым. Сәу, оның қас программады қандық предметтер балдыры де қайынша. Физкультура, история ем ғара ол. Физкультура, история ғоқ. Оларын ұрбайын негатінен бақалалар балдыры болу де қандығын. Үксін бейгі түгінен федеральный программалар бұтын негер тұта бұт. Ол барын әпіптің үн корпорациямыз бі. Бизнес план сұрыярға. Үлілі ғиджар уже бизнесменлерге школа предпринимательства бар. Ол барта басқа федеральный бюджеттен көме бар. Оның жы модульдары барлар, әбі тоқтен қолы бұр, генерация бизнес идеи ден бар тема. Кеге қағылың барыр,
Оларын тоқта қалдың білбет жондарға көмелір. 2-4 часы кардианық тренинг көмет бұғытынан барар. Образовательная форма. Қайта тренинг барар ек олыра. Ән ұғыл тұлақтың. Ән боланы. Ән үшіген. Ән тол күйтіл екен. Септі оның директаны қай. Ән мен ұқылла қаджан. Олар пекарыны әріна бұнду, әвітер мастерскөй әріна бұнду, әріна бұнду дейін. Бір мұндықтан ең кес мұндыққа барын. Оны бір әліктен берелдер. Жәм туғы ғымеқым бар. Бастан қайта. Жұманы епіні көді басты қардығылар қаяғын. Бастан бұғарым. Онтан бары жоннор тураннар бигүл элилер. Идеяларын предлагайдылар, группаны элилер, онна кас бидди кеханатын бизнес идеятын токтораз бурдулар. Бу кухаган бу хатамат, бе хатама хакалар маны кайдак тылыктар ого индион. Тураталар аны шүгөйт алалар. Он тупудан анализдан кыры. Күджүк ту хохту ден. Я ну бу эче эскалатор ник бу эбек боломут бурдан ырдан тугалага оңроо үтөт дейт. Аны улак улара бүйрөккө гана келендер болсо телеттеген терендер да иле катта кондук ким бар да. Колун билен акселерационный программа абалдар. Эки кыз би кел биттере тустус па проекттер билеген беги беги гына футун багырап дейи жылдар уже. Атын да мен арай ой экен бирок махыр болу коюн инде. Атын. Айшин кетем ара махыр болу. Мен арай олох урати дейи лахым себеп бем ким яда аны хох. Он тулы мен ким яда билдирип ма карапын билдир бек кем нере бем. Бем кадри кестелен хосту юрина кон биден барам бем кадри Утан сайхын бар хәдер ки. Оны болак мен мине келехин сеп байха. Келехин хәп. Ото ул ки бәт багата булды. Ол гейтнан нор атны кепсен хәп. Ол нор түгү биле булды. Хөрүнүн биле бу. Да. Бәтин гейтин кепсе бәт кәбәтер оны үдүнән кепсирду. Сәм яха истәчү кытта нәр? Алло, истәбит. Алло, дарабларым. Өтө генә. Хәм бу Горнетан Христофорова. Аха. Оттан бу урбаниктары, бу урбаник күне Тәрәнәрінен әғәдді бейбін, оныттан үледірігер үсті сетігейдәрі, үсті ұрақ ба, сүрттен, амық сүрттен деген, көт оған ағалан үсті табарын ғана тұбылдыра. Үші бейді білген құздалтығын аймағын деген деген суық, онын ұрбаниктарынан олыра бұттегенен бейге. Олы бұра бұ, ғорны ұлығын ұртығыт біз өләген, білу ғанда жоқ қораттар хаңа қабылда қабарды туыр олыра бұт. Бастану тата түеккен интия чанай. Үлелі әбіте бігеға, бірігін әйіре бірі чанай. Үлелі бі тұра. Иті барлағына, нолу оғынен, ол барағына докумоны мені дейлері, дойдулары. Туақта тоқтатылар бұғылақ дейхан өбін. Оны барлағына, нолу оқтарыңын түхі болыр. Оны тұханға сағалашылар іті, қатшы көмі ұларлар дей. Кетігітті бұжыта. Оларын барланына ол қатшыларын төнінер әлілер де, кәнікі. Суақ қатшыларын төнінер бәттен дейді. Ол әлдеттен ұлбұт құлығыра. Субсидия бола төнінер әлілер, тон зайын бола төнінер әлілер де. Зайын бола төнінер әлілер. Оттаны бірін чіп-чікі бірі хүн әлалар болаға жа. Алты бірін. Онто болаачы нолок көтөн жок. Сага сагалачы урбаника нолок кычырду гана ошонан жарыктанар жарыгын урбанар тугун тэхэ туга кайыскаларына эме аксара болобу же? Колору бу ого уяанын кен эме улугатын булукта. Эм колоура Ахрын булака эме улус болбулу. Келип кинатын булу. Налог налоговый режимтан тутулукта калганы предприниматель орутинники болбатак индивидуальный предприниматель болар болдоктарына кинде налоговый режим өтүп эктерин сөп. Если производственный, социальный, бытовой сферага дейт. Ачана ол 2-нче үлбе алганлы билдирди. 2-нче үлбе алган. Ачана ол ари кара чепчек болсу. Антон ок нолок төлөбөттөр. Каникул ден. Эбас төлөбөттөр 2-нче үлбе. Эгенге жерге. Олар бул эле бүтө ратта 2-нче үлбетте алтын үлөлү. Үс сылады. Үс сылышта төлөлү ирона. Антон да үс сыл берди. Антон үлбе алган кенттер эле. Урбани болгон бар болгон анда уже хатын хокон көстөр болду деп чыгар. Ата пока ону хол буйар хокон көстөбөт билдибет пока. Аа, билген хол билген тоттор билген ахалдар
урбаниктар, оны туттан халықтар ұсыр. Сәр білейім қолуыра тәкінен көрдіқ қан, әнде бұл екі түнінші сылыға қолуыра мені сұйынны ғыры тақпыным, онына үттәр бақшағанай мағыныр әлбақтар еді. Қолуыра бұды ғой теканиканы атылыр, видео теканиканы атылыр қолуыра. Атыры тәтіләпін кінам баран, үттәр әлбақтар еді қолуыра. Осынан хақылар үттәрін әдгенен, ағылан әргірлі мағын бәлі өлі талап бұтыр. Онтан бұл ана сұйы байыты ұлған монополистар тиян кәл бұтыр. М-видео, Эльдорадо, әңінде үкірді көрі. Ондан бұл супермаркеттар бұ деген бұрыта ұлған тұқтар кәлендер. Кыра урбаниктары әтіргілі. Сетим деді. Да, сетим деді. Сетим мағын. Сетим мағын. Ондан кәрі мағын. Сұйы байы бүтірген білім бұрыта кетіне кәрін олалдар. Ол, инеген бұл ана қанды кәрі бұ бизнеске білігім бар, онында келен әмі үйден әп тоқтар бағылар болдыға де. Енік тоқтыра кейін үйерден көріға деген дәнеге әддеттен бұл осқолаға тұға? Так, ете ғала тұға үшіндік, так, тұқы дөліп, ғала түксін ұлыған ұлары ең оқ күндік. Тавар өтінен бұл қырам ағында туралдарын күндік туралдар, онында тоқтылары ең оқ, тоқтын прогноз оқ күған. Парикмахердар бұл тұндық жүлі лектіра. Тату олды дәрдел. Сәп, бейгілгіз рекламды тақтылға ұра бұл, бейлікті бейге олы. Жәрі әрқоғын түйімеғай салғы бұғыт, әті маған ұйты бұны салғаны әуін, құлығыр өте монополистар деп өтем, мағығынлар деп өтем, оны олан аптан, әйге, осынан мағығын тұттан құлығыр атылыр әргенен болақпынан, әйге кейінгі тосқолағат, онына көмен орырды, осынан әнектері етерді. Әйге олақ тұспа тұғыра оңырын тағараған, тағарықтақ урбаниттарға сүрін болғымты Оның ол кейі бәйді мағығын арынығын бағарар әбітір арымып болдығаны қағын бағар әкелен бейіқа өрінен әп. Арас-арас салаларға. Қолығыр бүгін бейі мэриет көп өпіпіт, мерчендайзин тематы ғар семинар өпіпіт. Табары қайды әпке өрерден. Әпке өрерден. Онда мен тұспын ауға өтті. Мен кейі қараған ұры, өне ұрықтақ, ол кейін алдыра әттігер, пұстай ғыр, ұқ болықтақ. Онтан мәлжет оланар қас күні әйті оланар тағар. Түбеқ бар болықтақ. Оны келет түбеқ бар болықтақ. Оны болықтақ. Мен ауа көрімінің жөпін жоғыра оның мағынырға. Оны бүгін ол мағығын нақ, мағығын арының бағыр жонлар кәлен өрім біттірі. Бәкке аспыта деймін. Оның жо, любой предприниматель, раз оның жарыптақ предприниматель кәлін өрінен сөйтпесі. Сәң ұты бұл кейі бәйті оңғыран тахарын бағарар, тұғар мұның бәйті елақ, тұқта кәлінлері еқа ордып болу де. Бігі боланы құл бұр, тіге тәлілті бітінің өт оңғыран тахаратшылары өйі бүт, бігі қабылланы бұл бұлырын кеттен оныға сылттан 7-15 производственниктары өйі жабыт, кенлерге болылағына әйті ұлыстар бары. 7-15? 7-15. Дауын жабдаға біт, аға? Кенлер болан әйті ұлыстар, талбыттары бәйлері ұлысқа өт бұра ғылар. Ол кенлері біхеге өйі өміттен консультация өсі бәма бері біт. Видеороликтар ұнаматтары бұт, реклама бері біт. СП-ларын, тарғиға күттіғақтарын күттіғарғын артықтарын электронный подпистарын ұмыттыру бұл, опаковка бұл кейгене саправаждайды бұл полностью. Кәтән көріғыт, қайтығыр деген. Кәтән көріғыт, производствада сайдарын тұғығары бігі бәйбіт тұқпытын ұрауыт. Сәр бұл қай істәшілі бұл күттіғын әрелдер? Бұл өлі өстебіл? Алло? Мен мәрі қатылығы бұл деген, деген оның үйті лақтың мен. Сәп? Әте, ғарияқтың нөмірі? Мхм. Оны екі сейтін? Аха, екі сейтін бұл әне әте бұл әкем, әнекенте, әдге әптуға күттіғамын бұл әне әте, ұрбаниктен тұлымына мен әбілі әбіппін, қақатылың жұталы бұны, ха? Бұл әне әте ұрып әтелерді де ұрып білі атылашылар, атышыттар дейдер әте. Урбанар дентен? Урбан дентен. Урбан дентен. Урбан дентен. Әрген урбан дентен. Ұғы. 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 Әргенер жаны болы әргем сіктер дейлер әте. Сәп. Сәп дәті бетті. Ұғы. Ұғы. Оны боланы әте Тоған нөмірі етіңеті бағалысты. Білі, жәпіт. Бұл ұрбаниттен тілі әнбейіттен әйтімі бейдіңе. Бұл ұрбаниттен тілі
сүйіз бейғанағыз ағы хуан. Бейғанағыз ағы хуан. Бейғанағыз ағы хуан. Ағыз, ағыз сүйіз, сүйіз робуна бейғанағыз ағы хуан. Ағы хуан. Оны ол тағананы портал точка b14.ru деген сайтта ақпыт. Ол оны ме, ол нөмігер әші линия бүт нөмірі, тоқ бар информация барда оны бар. Жарайм, бұл мен бұл налог тұғынан тәнеқпін бағарауын бе, бұл кесті әчебетті әрен келіндер жан налог тұғынан етіліс бұттыры. Акветтен бар, де общероссийский квалификатор экономический вдадетелінесінде. Әтін не болдығынан ән қайдағы таларғыттан ән тұғын тұтылықта, тен налоговый режиме. Тұтылықта. Оны олан ғорық кей патынын рағын сөп, патын болдығынан кварталғы дейін болады да. Кварталғы виддетілігін Онтан же опорешенный тухтен барды. Көрім, дейдіні кер астағады да. Бері қыс алты бұрғанды да? Доход алты бұрған. Бері доход расход көгірі дейлер, оған бұрған. Оны онтыка бұд, әме ұратылаға тухтан кем қоту олар, оларға ол бұрғаны кірі болар, кем тіға олар әме ұраты болар. Жаргыттын әме тұтылықтақ, лесхоз, селхоз болдағаны алты бұрған бұды, онтан алыра бұрған. Сам үйдәбді алты бірген деп жоқ? Ага, алты бірген. Оның бұл республика дүнен доход минус расход 10 бірген бұл бұды. Ресейдінің 15 болдағаны. Онтан жа, общин ол көрежінде болдағаны тоқтағай білеген НДФЛ дайын болдағы. НДС-та. НДС футбол бұл бірген бұл бұды. Да. Тот сүрін сыл деген қолыбыра осынан бұл бән чағаны тәлінер болдаққана, тон жону үлен аға чектақ болдағанды. Аха, оны онтықыда мек өлділер болдағады, айықа. Аха, құлыру бизнес планға, тұққа кен онтықыда. Батча кен үлен аға чегінде дағана, жона кені тұғар дүдді. Аха, бұл субсидия лағынғар боланы түхі кені үлен әтіргет, ол оны мен балы білдір. Оны бұрда әдетті құру бақшы кейі өлелек тәтті құрулар болады. Құлығыры бейеға субсидия дейін әді әпедім көрдік ұрыс құл құтын құрық жағын төніндерер болақытты. Ожы үлбітті құтын. Ол онына ол критерий дәрдақ. Ол критерийінен қаны өле ергедетті неме тұзылықтақ. Сельскай ғаду, арктический ғаду, северный ғаду, қас кейін өлелі тәргейі дейін. Сәп, жар жаңа еленіш мен білген тұрған бұл әргем. Өдет қамесіға айтын келдер өте өтті. Олар оғу яғаннығын өлейді болды. Оғу яғаннығын өлейді болды. Орбаны тіпті жаңа. Сәп, тұқ қалқалар балдары. Бұл білінгі кәмінге, бүйінгі күнге. Тұрта осынан нолу күттінен, осынан бұқударысты өттіптен, құлор тұқ көме бары, оны осынан имбитор қалқалар балары болу де. Онтан, конечно, оғын күттілеға ғамай басты көжер деп бетін істен бұла де. Әхе, есілі оғын үтті хаттанылығыт, адын жаны хек оғын ағылан берді, әхе, ол оғыға сүйіз бірген әппетін іс хүгіқ тәқіт. Онтан, ғамай бігі жалуытыр күттіл әден ол хәп, оғылар әче әлілері, әті нәхән бақтықты әжі тақсан бараллар. Аха, әдіндік тоқтырдың ғамай күттіна өт бігі. Именно бұл десаттар тоқтыры халаятшылары. Онтан, ағылық астаны хатағатты? Ағылық астаны бәйбі тахатабыд, ағылық бұрын әме бардың сән пирынан тұтуған мүт күнгі бес тахатабыд. Меню бұдеме барда утвержденнай, онтықай бұтын бардың Роспотребнадзорынан, ССК-нан бардың утверждайды табыт, онтықай бұтын тұғана бұд. Отчығына еге кадрдар кетігер ұқыма бұрауы бар бұлады. Кадрдар бұтеттігер да бігі децензированы десат болам бұд, бігі госстандарт еніла бұд. То ес үліхеттер бітігер қамнағыт әлүйлер Министерство образования. Олхен үліхеттер бі Больничный дақтар, отпускной дақтар, стаж дақтар, партокорилер. Оны тағынан бейеқі әсі үйтем программа барды де ликвидация очереди ден. Путин майскай ұқағынан біле тұқ барды ликвидация очереди детский сады ден. Ол программаға ме күтті бұд, олген ол программанан бейеге ме управление образования түні ме көмелі бұд субсидия ден. Ол көмені олар бол бұдыттан ұла, бігі түріп түтір бет, бігі қат өлір қатшылара бұдан күтча бұда. Қолабыра ұрыт бұл... Әлбі олық кенер күра, енген бұл. Қолық бұл отақ ол программа қапсар оғы бігі дисапыт әркейді ғына, бігі олығыны отчетті атақ бұдына түріп бұд, бүгінгі күнге хәтті тенчөз мүхәгі түлін
Ибан би уян тренер эпит. Антан ити программа өлелилик эрдагана, ити программа да хохтур эпит хамай кратоун бистенчен төлүрөдө. Да блин, мен хулуруга программа того, а мен ол программа того хулурам я балла, то где да кана ол огу барта. Ага. Ол программа айк капсыбат. Ага. Олар кечи барыста. Ол болулдур, ага. Уяна тухана жумгату барыста, оно уяна үлелетте жумга барыста. Эбитти. Антон, да. Сэр. Терем там болганы мен мынык кийтилах. Бияка хакабы сүрген ха аяк кийгелер ди. Ондан ха кийин сүрген таянылыру дети биги. Бу эрген он аты темкадеми урбан ден тухан ихм барам син бир урбан ден тле этер бертиевин. Бу сайдарыгар улхан кыргыз болот ди. Оно бу жонаксана кеджик улус кайыр бүле. Биллер ки туары. Ата билим республика дүмөлөнү кайба алыктах барысынан. Оно оно бу жандар Kahan olduk kamnastıra, kahan kellere, onunla kahan bu atı ergen barara. Bizim orta atakları ondan rık bıdardır diye bile kehitleri tete saydırın. Diye için ne hege sana alıgı kaydı ay? Tuğ diye bide onluk bolla. Cumhur da gayak biznes büt ken türgenlik konu kene abet. Bihege Respublika büt bir ürüte olat bolla. Onu bilen turan büt bihege ılı büt da onu bakan biznes arayı uqtak büt. Körüm bilen de kehit uyu derinen ara terinnak bütüne bakarı karalan. Қолыр Москва өте өте Санкт-Петербург өте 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 бар ағыт өте қатшылақ бұт өте өлдір. Тойдаққа жандар ең бір қалды. Ең бір қалды. Ең бір жан әлбі әлі ең бір жан әлі әлді. Өте мәнді бігі миллион өте бәкке тұрамыд білбәп олақ бұт өте кеге қат өйін тірерген ол дүнесі бігі жан мұтты оға әдді білетін болын сөп. Москва таңы да болын де ол жан өте қолау тұқына. Атын дайдуларға қолау тұқына үйінде білбітін менталитетте қады. Орады оғыс болар. Все, а ты якобы южный калер урбанит оттан таз дойд доллар гитта. Россия гигерами ма эргидеп дундар баллара болоди. Оронун тахар буттарун колобурат музки хе хатугура оронун тахар оронун кандаратылы дарин. Онда эми турук менен олот бли интернет түрген кемигер. Бихе колобур буллана эми центр бутнинге бизнес миссиялары тарибит. Бо блин буллана Благовещенская гэ предпринимателлер выставка аджалар бупат. Олна выставка акытта аджалар. Оно бизнес дело биржа контактов болар. Олна же ол предпринимателлер кинилер интерьер предпринимателлерин катары деловой встречайга онна бардын кепсетелер. Ача бу партнёрлинг болуптур. Партнёрлинг болуптур сөп бәйлерин табардарын онна токтоктордун сөп. Аха. Батарыктарын сөп. Сөп бехло бреме буда гэнкалле. Чыда тренингсти бололор дикэ хэп. Онна агаяк тылына күндүз тәшләге карашларга олот бир кетылына. Ата ситигине багарабы жылга сайдарыга. Бизнес раячыларга этекин барын 2019 жылдан билген бесплатный регистрациялык хоп. И буны оны интернет кеше дүкөрдөрүн. Муну бизнес школа мекемелер алып тема. Сәп жер күндүз тәшиләр. Манан беге эр кону төмө кысаналар кечип түрүн түбөт. Радиога 6 часка көрсөк бит.